Charles Baudelaire. Les fleurs du mal. Au poète impeccable, au parfait magicien est-ce française, à mon très cher et très vénéré maître et ami Théophile Gautier, avec les sentiments de la plus profonde humilité, je dédie ces fleurs maladives. Charles Baudelaire. Au lecteur. La sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches, nous nous faisons payer grassement nos aveux, et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils, qui nous remue. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour, vers l'enfer, nous descendons d'un pas sans horreur, à travers des ténèbres qui puent ainsi qu'un débauché pauvre, qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin, que nous pressons bien fort, comme une vieille orange. Serrés, fourmillant comme 1 million d'helminthes dans nos cerveaux, ribote un peuple de démons, et quand nous respirons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampant dans la ménagerie infâme de nos vices, il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. C'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah, tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Bénédiction. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît, en ce monde ennuyé, sa mère, épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. « Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari
et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un billet d'amour ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés. Et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine. Et ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange, retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lui tirer une plainte et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats. Avec hypocrisie, il jette ce qu'il touche et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques « Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques, et comme elle, je veux me faire redorer. Et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis, dans un cœur qui m'admire, usurper en riant les hommages divins. Et quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et pour rassasier ma bête favorite, je lui jetterai par terre avec dédain. Vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète, serein, lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez béni, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut, pour tresser ma couronne mystique, imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée ne pourraient pas suffire à ce beau diadème, éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage le navire, glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux.
Ce voyageur est laid, comme il est gauche et veule. Lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime, en boitant, l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer, exilé sur le sol. Au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Le guignon. Pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage. Bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur, comme un tambour voilé, va, battant, des marches funèbres. Main joyau d'or enseveli dans les ténèbres et l'oubli. Bien loin des pioches et des sondes. Maintes fleurs épanchent à regret son parfum doux comme un secret dans les solitudes profondes. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne, ô vase de tristesse, ô grande taciturne. Je t'aime d'autant plus, belle, que tu me fuis et que tu me parais ornement de mes nuits. Plus ironiquement accumulés les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre, un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur, par où tu m'es plus belle. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés, même quand elle marche, on croirait qu'elle danse. Comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés, au bout de leurs bâtons, agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance. Comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants. Et dans cette nature étrange et symbolique où l'ange inviolé se mêle au sphinx antique, où tout n'est qu'or, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais comme un astre inutile la froide majesté de la femme stérile. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes.
Hymne à la beauté. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme? Ô beauté, ton regard infernal et divin verse confusément le bienfait et le crime. Et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore. Tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté dont tu te moques. De tes bijoux, l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux, danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe, et dit « Bénissons ce flambeau ». L'amoureux pantelant, incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvrent la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu, de Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe, si tu rends, fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle, femme impure. L'ennui rend ton âme cruelle. Pour exercer tes dents à ce jeu singulier, il te faut, chaque jour, un cœur au râtelier. Tes yeux, illuminés ainsi que des boutiques, et des ifs flamboyants dans les fêtes publiques usent insolemment d'un pouvoir emprunté sans connaître jamais la loi de leur beauté. Machine aveugle et sourde en cruauté féconde. Salutaire instrument, buveur du sang du monde. Comment n'as-tu pas honte? Et comment n'as-tu pas devant tous les miroirs vu pâlir tes appas? La grandeur de ce mal où tu te crois savante ne t'a donc jamais fait reculer d'épouvante, quand la nature, grande dans ses desseins cachés, de toi se sert, ô femme, ô reine des péchés, de toi, vil animal, pour pétrir un génie, ô fangeuse grandeur, sublime ignominie. Une charogne. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme. Ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier, une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air, comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir.
Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, d'où sortaient de noirs bataillons de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique comme l'eau courante. Et le vent, où le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent, les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir, sur la toile oubliée, et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant, vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange, et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. Le balcon. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi tous mes plaisirs, ô toi tous mes devoirs. Tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses. Les soirs illuminés par l'ardeur du charbon et les soirs au balcon, voilés de vapeurs roses, que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon, nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang, que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux, dans le noir, devinaient tes prunelles, et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poison, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, et revis mon passé blotti dans tes genoux, car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses ailleurs qu'en ton cher corps et qu'en ton cœur si doux. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les soleils rajeunis après s'être lavés au fond des mers profondes? Ô serment, ô parfum, ô baiser infini. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre, les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là,
tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or, le monde s'endort dans une chaude lumière. Là tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Spleen. Pluviose, irrité contre la ville entière, de son urne à grands flots verse un froid ténébreux aux pâles habitants du voisin cimetière, et la mortalité sur les faubourgs brumeux. Mon chat sur le carreau, cherchant une litière, agite sans repos son corps maigre et galeux. L'âme d'un vieux poète erre dans la gouttière avec la triste voix d'un fantôme frileux. Le bourdon se lamente, et la bûche enfumée accompagne en fausset la pendule enrhumée, cependant qu'en un jeu plein de sales parfums, héritage fatal d'une vieille hydropique, le beau valet de cœur et la dame de pique causent sinistrement de leurs amours défunts. Je n'ai pas oublié, voisine de la ville, notre blanche maison, petite mais tranquille, sa pomone de plâtre et sa vieille Vénus dans un bosquet chétif cachant leurs membres nus, et le soleil, le soir, ruisselant et superbe, qui derrière la vitre où se brisait sa gerbe semblait, grand œil ouvert dans le ciel curieux, contempler nos dîners longs et silencieux, répandant largement ses beaux reflets de cierge sur la nappe frugale et les rideaux de serge. Je te donne ces vers, afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand aquilon, ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un tympanon, et par un fraternel et mystique chaînon reste comme pendu à mes rimes hautaines. Être maudit à qui? De l'abîme profond jusqu'au plus haut du ciel, rien, hors moi, ne répond. Ô toi qui, comme une ombre à la trace éphémère, foule d'un pied léger et d'un regard serein les stupides mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jet, grand ange au front d'airain. Chant d'automne. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber, avec des chocs funèbres, le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté. Mais tout aujourd'hui m'est amer,
Et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant, aimez-moi, tendre cœur. Soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant. Amante ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche. La tombe attend. Elle est avide. Oh, laissez-moi, mon front posé sur vos genoux, goûter, en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le soleil jaune et doux. Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir, encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière, abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers, seuls, respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx, ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte, et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse, et qui dort son sommeil sous une humble pelouse, nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts, ont de grandes douleurs. Et quand octobre souffle, émondeur des vieux arbres, son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes, ils doivent trouver les vivants bien ingrats, à dormir comme ils font, chaudement dans leurs draps. Tandis que dévorés de noires songeries, sans compagnon de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés, travaillés par le ver, ils sentent s'égoutter les neiges de l'hiver, et le siècle coulé, sans qu'amis ni famille remplacent les lambeaux qui pendent à leurs grilles. Lorsque la bûche siffle et chante, si le soir calme, dans le fauteuil, je la voyais s'asseoir, si par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais tapie en un coin de ma chambre, grave, et venant du fond de son lit éternel, couver l'enfant grandi de son œil maternel. Que pourrais-je répondre à cette âme pieuse, voyant tomber des pleurs de sa paupière creuse? La muse malade. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint la folie et l'horreur
froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes? Le cauchemar d'un point despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux minturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. Parfum exotique. Quand les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux qui bleuissent les feux d'un soleil monotone, une île paresseuse, où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil, par sa franchise, étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers tamariniers qui circulent dans l'air et m'enfle la narine se mêle dans mon âme au chant des mariniers. Sed non satiata. Bizarre déité, brune comme les nuits, au parfum mélangé de musc et de havane, œuvre de quelque hobby, le Faust de la savane, sorcière aux flancs d'ébène, enfant des noirs minuits. Je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche où l'amour se pavane, quand vers toi mes désirs partent en caravane. Tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié, verse-moi moins de flamme. Je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois, hélas, et je ne puis mégère libertine pour briser ton courage et te mettre aux abois, dans l'enfer de ton lit devenir Proserpine. Le vampire. Toi qui comme un coup de couteau dans mon cœur plaintif est entré, toi qui forte comme un troupeau de démons, vint, folle et parée, de mon esprit humilié faire ton lit et ton domaine, infâme à qui je suis lié, comme le forçat à la chaîne, comme au jeu le joueur têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme aux vermines la charogne, maudite, maudite sois-tu. J'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté et j'ai dit au poison perfide de secourir ma lâcheté. Hélas, le poison et le glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit « Tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclavage maudit imbécile. De son empire, si nos efforts te délivraient, tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. » Réversibilité. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel quand la vengeance bat son infernal rappel et de nos facultés se fait le capitaine. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté,
Connaissez-vous les rides et la peur de vieillir et ce hideux tourment de lire la secrète horreur du dévouement dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Ange plein de bonheur, de joie et de lumière, David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté. Mais de toi, je n'implore, ange, que tes prières, ange plein de bonheur, de joie et de lumière. Le poison. Le vin sait revêtir le plus sordide bouge d'un luxe miraculeux et fait surgir plus d'un portique fabuleux dans l'or de sa vapeur rouge, comme un soleil couchant dans un ciel nébuleux. L'opium agrandit ce qui n'a pas de borne, allonge l'illimité, approfondit le temps, creuse la volupté, et de plaisirs noirs et morne, remplit l'âme au-delà de sa capacité. Tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts, lac où mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. Tout cela ne vaut pas le terrible prodige de ta salive qui mord, qui plonge dans l'oubli mon âme sans remords, et charriant le vertige, la roule défaillante aux rives de la mort. Tristesse de la lune. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins qui, d'une main distraite et légère, caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visions blanches qui montent dans l'azur comme des floraisons, quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète, pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, aux reflets irisés comme un fragment de pâle, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. Paysage. Je veux, pour composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel, comme les astrologues, et, voisin des clochers, écouter en rêvant leurs hymnes solennels emportés par le vent, les deux mains au menton, du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde, les tuyaux, les clochers, ces mâts de la cité et les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux à travers les brumes de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon montés au firmament. Et la lune verser son pâle enchantement, je verrai les printemps, les étés, les automnes. Et quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières et volets pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors, je rêverai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur, et de faire de mes pensées brûlant une tiède atmosphère.
Le vin du solitaire. Le regard singulier d'une femme galante, qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant quand elle y veut baigner sa beauté nonchalante. Le dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur. Un baiser libertin de la maigre Adeline. Les sons d'une musique énervante et câline, semblable aux cris lointains de l'humaine douleur. Tout cela ne vaut pas, ô bouteille profonde, les baumes pénétrants que ta panse féconde garde au cœur altéré du poète pieux. Tu lui verses l'espoir, la jeunesse et la vie et l'orgueil, ce trésor de toute gueuserie qui nous rend triomphants et semblables aux dieux. Le vin des amants. Aujourd'hui l'espace est splendide, sans mort, sans éperon, sans bride. Partons à cheval sur le vin, pour un ciel féerique et divin. Comme deux anges que torture une implacable calenture dans le bleu cristal du matin, suivons le mirage lointain. Mollement balancé sur l'aile du tourbillon intelligent dans un délire parallèle, ma sœur, côte à côte nageant, nous fuirons sans repos ni trêve vers le paradis de mes rêves. À celle qui est trop gaie. Ta tête, ton geste, ton air sont beaux comme un beau paysage. Le rire joue en ton visage comme un vent frais dans un ciel clair. Le passant chagrin que tu frôles est ébloui par la santé qui jaillit comme une clarté de tes bras et de tes épaules. Les retentissantes couleurs dont tu parsèmes tes toilettes jettent dans l'esprit des poètes l'image d'un balai de fleurs. Ces robes folles sont l'emblème de ton esprit bariolé, folle dont je suis affolé. Je te hais autant que je t'aime. Quelquefois dans un beau jardin, où je traînais mon atonie, j'ai senti comme une ironie le soleil déchirait mon sein. Et le printemps et la verdure ont tant humilié mon cœur que j'ai puni sur une fleur l'insolence de la nature. Ainsi je voudrais une nuit, quand l'heure des voluptés sonne, vers les trésors de ta personne, comme un lâche, ramper sans bruit, pour châtier ta chair joyeuse, pour meurtrir ton sein pardonné, et faire à ton flanc étonné une blessure large et creuse, et vertigineuse douceur, à travers ses lèvres nouvelles, plus éclatantes et plus belles, t'infuser mon venin, ma sœur. Recueillement. Sois sage, ô ma douleur, et tiens-toi tranquille. Tu réclamais le soir. Il descend, le voici. Une atmosphère obscure enveloppe la ville, aux uns portant la paix, aux autres le souci, pendant que des mortels, la multitude vile sous le fouet du plaisir, ce bourreau sans merci, va cueillir des remords dans la fête servile. Ma douleur, donne-moi la main, viens par ici. Loin d'eux, vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel, en robe surannée, surgir du fond des eaux le regret souriant, le soleil moribond s'endormir sous une arche, et comme un long linceul traînant à l'orient,
Entends, ma chère, entends la douce nuit qui marche.